Џьамал Чагәаа аибашьра иалагаанӡа Урыстәыла Краснодар ақалақь аҿы дынхон. Иара уоуп раԥхьаӡа иахьиаҳазгьы иԥсадгьыл ашәарҭа ишҭагылаз. 38 шықәса зхыҵуаз Џьамал Акак-иԥа Чагәаа Урыстәыла иусқәа ааныжьны ихатә ԥарала иааихәаз апулемиот иманы иԥсадгьыл ахьчаразы даауеит. Иахьа изқәа ҭыԥ-ҭынчуп. Иабацәа рҳаҭгәын аҿы Аԥсны афырхаҵа Џьамал Акак-иԥа Чагәаа. Иахьа имшира инақәыршәаны ишьҭыххоит Аԥсны аҳәынҭқарра бираҟ. Џьамал Чагәаа раԥхьаӡа Гагра ахақәиҭтәразы ажәылара далахәын, иара хаҵаралагьы ихы ааирԥшит. Анаҩс иҩызцәа гәыԥҩык Кәтолааи иареи Мрагыларатәи афронт ахырхарҭахь ииасуеит. Анышьла иӡхыҵуеит усҟан аӷацәа рнапаҿы иҟаз аҭыԥ аҟны. Дара зегь раԥхьаӡа гәҭакыс ирымаз амацәаз иҭакыз рқыҭа гәакьа ацхыраара аҭара акәын. Џьамали сареи Ԥсоунӡа ҳнеит, Даур Гәаланӡиа, Гиви Агрба, Реваз Кьыркьанаӡиа, Славик Агрба усҟан ҳкатерла даадгылеит, амшын ахықә аҟны иреиҳәеит, абас, абас, Џьамбул дцозар дҳаццаалома рҳәан, еицышьҭаланы инеит Ԥсоу. Ҳҿааҳхеит, Аҟәа ҳаҩсит, иаҳбеит, уара, Очамчыра акәыз џьаҳшьеит, аиаша шәҳәара, Гәарча. Амашьын ахықә аҿы игылоуп, зданиак аҿы ҳазааигәа ҳаналага, ҳхы иахҵәо иалагеит. Адо Славик аума иакәын, абас аволна ааикын, аволна даццеит абас. Адо арахь, ҳаахома шаҳҳәаз, ҳрыцәцеит. Ари иҩызцәа аҷкәынцәа, аиаша шәасҳәоит, ҳара иреизбацәаз даара ҳарҿыԥшуан. Даара, избанзар, ахшыҩгьы рыман, аҟәыӷарагьы рыман. Иара абри аибашьрагьы иазҟазан, убыс анцәа ишан иаан абарҭ аҷкәынцәа. Анаҩс Џьамал Акак-иԥа Кәтол еиҿкааз абаталион Катран напхгаҩыс далхын. Ари агәыԥ акымкәа арратә операциақәа ирылахәын. Кәтолаа аӷа имацәаз ишҭакызгьы ирылдыршеит рқыҭа аиқәырхара, аха астратегиала ҵак ду змаз Ҭоумышь аҳабла аҭарцәраан ажьырныҳәа 15 рзы дҭахоит Џьамал Чагәаа. Даараӡа иӷәӷәаны аидыслара аалеит. Вот, убри аҽны икажьын авертолиот, акрокодил ҳәа изышьҭоу авертолиотгьы карыжьит. Иҭахеит ирацәаҩны, зшьапы хнаҵәҵәаз рацәахеит аҷкәынцәа, аха Џьамал убас ирацәаҩны аҷкәынцәа рхгьы ақәырҵеит. Убри аҳабла, Кәтол ақыҭа аԥсадгьыл азыҳәаны. Иахьа ихылҵыз рыҟоуп Џьамал, иҷкәынцәоуп, иӡӷаб доуп, аӷьармацаҳәа рыҩнашә аатәуп, Џьамал дыззықәԥоз иԥсадгьыл ахақәиҭра амоуп. Џьамал Акакь-иԥа иахьа иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 70 шықәса. Уи игәалашәаразы афырхаҵа анышә дахьамадоу ишьҭыхын Аԥсны абираҟ, ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Шәара ишәмырцәеит хәышҭаара амца, шәыԥсҭазаара хҭынҵаны, Нхыҵгьы ҳашьцәа жәаҳәарада, рхы иамеигӡеит ҳара ҳзы, урҭгьы шәарҭгьы еилаҳхуада, зегь шәмықәԥозеи ҳразҟазы? Ҳахаҵа ишиаҭәаз шәгылт аӷьеҩҳәа, дгьыли жәҩани рҵысны, ҳаӷагьы ибӷа ԥҵәеит аӷьеҩҳәа, дыҩт, ишьамхы иҽарганы. Џьамал Чагәаа иԥсадгьыл аҿаԥхьа иааирԥшыз агәымшәаразы ианашьоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Егьа аамҭа царгьы, Џьамали иҩызцәеи иаҳзынрыжьыз ахақәиҭра хашҭра ақәымкәа иаанхоит. Заур Кәарҷиа, Џьабир Амшуков, Аԥсуа телехәаԥшра.